Detrás de mí está el río. Lo siento correr sobre mis riñones y cómo los ciñe con su fluyente y yerta cadena de plomo, invitándome al lento viaje de la muerte, como a vosotros, seres de condición contradicha y de voluntad incierta. Pero sigue la audiencia y prosigue la acusación. Y te acuso, río hipócrita, con tus aguas de adobe desleído y de cañas podridas, crees ocultar tus crímenes de inundador y saqueador de aldeas. Con la mimosa sonrisa de tus breves ondas y los arrebatos de tus remolinos danzantes, procuras disimular el rapto de los niños y las mozas que bajaron de los pueblos sedientos para mirarse en tus sucias aguas. Río mito, estás ahí a mis espaldas, con tu lengua salaz de Celestina, con el rumor canalla de tus vanas promesas, todo burbujeante y espumeante de historias y misterios, exhalando el vaho de muchos siglos, sorbiendo y convirtiendo en onerosa taza marítima la polvareda de las necias obras humanas. Te acuso, seide de los grandes señores, cómplice de los grandes sacerdotes, alcantarilla de los grandes asesinos. Millones de ojos desesperados, millones de manos sin empleo, millones de cuerpos enfermos, millones de almas extraviadas te buscaron, te buscan, te siguieron, te siguen, se sumergieron, se sumergen en tus aguas, buscando en ellas la horrenda remisión de su miseria, el perdón de sus supuestos pecados y la garantía de nunca más volver a vivir sobre la tierra madrastra. Oh blasfemia contra el mundo, la vida y el hombre. Dicho esto, tengo algo más por decir. En voz más baja, doblando la cabeza hacia el vientre, anudando mis rodillas con la liana entrecruzada de los brazos, en una repetición de la postura fetal y en una anticipación de momia india, sin pensar, pensándolo, que el río mito, que el río cómplice, que el río hipócrita y sagaz me empape con sus aguas. Pues solo sintiendo su humedad, oliendo su legamoso hedor, conociendo sus tretas, será verídico mi testimonio en esta audiencia. Nacido de las más puras nieves, ¿por qué río te prestaste a servir de vía de agua por la cual se vertiesen los cadáveres desmantelados de las viudas cuyos sexos picotean tus peces? ¿Por qué tras de regar los altos valles y las grandes llanuras en que los hombres siembran y procuran cosechar frutos de utilidad, te prestaste a evacuar los cadáveres de los niños macrocéfalos que abren y cierran sus pobres piernas raquíticas y los bejucos de sus brazos, como compases yertamente regulados por tus grandes aguas caudales? ¿Por qué, después de dar limo propicio a la tierra en que amorosamente paren las mujeres, te prestaste a acarrear los cuerpos muertos de las altas muchachas, cuyos senos, apenas en flor, fueron trocados por tu humedad en reblandecidas, transparentes y fosforescentes anémonas de bajamar? Más gris cuando desde las escalinatas te ofrendaban las cenizas de los cuerpos mordidos en vida por el hambre y calcinados por las llamas en la muerte, y conservando siempre esa color de rumbre que te dieron en el desesperado desperezamiento de los siglos los guerreros innumerables que con un pequeño grito humano o una gran blasfemia humana se precipitaron a tus aguas, cubiertos todos ellos como grandes escarabajos
por armaduras nieladas, por armaduras de mallas, por armaduras repujadas, por armaduras que ostentaban el relieve de medusas, furias y minervas, por armaduras empavonadas, trenzadas, bendecidas, y todas ellas vanas. Oh creyentes, el río está aquí, y está con nosotros, y está contra nosotros. Pues tengo todavía algo más por decir. Qué tumulto de pueblos y qué confusión de razas en la longitud de tus riberas, río de tan largo brazo y de tan numerosos dedos afluentes. Desde los muy antiguos ariodravídicos que vinieron ya, en son de guerra y de conquista, para desposeer y avasallar a tribus que ni siquiera tienen fe de bautismo en los registros de la historia, hasta los señores de hoy, que para hacer una ablución hipócrita en tus aguas cómplices, descienden sudorosos, lustrosos y obesos por las escalinatas, entre una doble fila de policías militares, idénticos estos con su casco blanco, con sus uniformes verde caña, y con sus amenazantes botas, a todos los que hoy vemos desplegados sobre la faz de la tierra contra la pobre condición humana. Esos señores que vimos hoy descender por las escalinatas, con sus esposas aún más gordas y de bellos ojos vacunos, y con sus hijos ya envarados por el protocolo de la riqueza, y toda la poderosa familia descendiendo bajo un enorme parasol blanco, que ostenta, repujadas en oro, las sentencias falsamente consoladoras y descaradamente admonitorias de la antigua fe, ausente en los señores, pero pérfidamente mantenida en vosotros, oh creyentes sobre las escalinatas. A tus riberas, río Mito, llegaron gentes arias, gentes macedónicas, gentes griegas, gentes pérsicas, gentes turcas y escitas, y los gaznávidas de Mahmud el Mecenas, los uzbecos de Timur el Cojo, los tártaros de Baber el Letrado, y los maharatas de Aurangzeb el Cainita. Todos ellos, tras la atroz hecatombe, poniendo a relinchar sus caballos, a berrear sus mejaríes, a trompetear sus elefantes sobre el limo engañoso de tus orillas. Y en otra vuelta de la rueda del tiempo se bañaron en tus aguas o pasaron por ellas a la gran noche gentes de Francia, gentes lusitanas y las gentes de Britania, también ellas ofreciendo a las asas asesinas del río sus cuellos quebrados y el esplendor inútil de sus corazas y uniformes, perforadas aquellas y deshilachados estos por la sierra dental de tus peces, impacientes de llegar a más suculenta vianda. Cada invasión buscando y encontrando en tus aguas, en tu cauce, la más ancha y discreta vía para desembarazarse del feto de su propia codicia abortada. Todas esas bocas blasfemantes de los reclutas invasores, todas esas muecas desdeñosas pero vergonzantes de los soldados del imperio, todas esas carnes malheridas, todos esos mutilados cadáveres de los defensores de la patria. El fiscal de los hombres constata que cada uno de esos transitorios imperios edificó en tus riberas primero fortalezas, luego templos que las justificaran, finalmente palacios en que unos pocos señores, bajo el pabellón de las espadas y la aspersión de las bendiciones, se regodearan en su poder, jadearan en su vicio y loquearan en su hastío sobre la infinita miseria de sus semejantes. Oh indecente complicidad del mito fluvial. Para que la abominación fuese posible, por las escalinatas en cascada y por los laberínticos albañales subterráneos entregaron a tus ondas el anónimo pueblo que edificó en tus riberas, pero no al alcance de tus crecidas, templos y palacios.
Así hicieron de ti el furgón funerario de las gentes venidas del Tíbet con la cabeza calva y sus túnicas color de azafrán, de las gentes envueltas en los mantos blancos del afgán, de las gentes de Han que subrayan su parla monosilábica con el revolar de sus anchas mangas, y de las gentes que ostentaban las rojas casacas senilmente amadas por la emperatriz Victoria, llevando tú hasta el delta, hasta ese horrendo desaguadero de la muerte, toda una pálida cargazón de cadáveres. Río manso en la hipocresía, río cómplice en el silencio, río mito por la vanidad, fabulosa serpiente sacralizada por cada una de las religiones que inventaron los poderosos para distraer el hambre de los humildes. Y más aún diré, nutriendo cocodrilos en tus aguas bajas, siempre sola vigilancia de buitres, milanos, alcatraces y otras aves voraces, continúas tu curso que sería inocente como toda cosa del mundo si no hubieses aceptado el feudo de los potentes y la bendición de los brujos. Toda una historia se amotina por ello contra ti, oh río. Y entonces menester es gritarlo: acusa, acusa la audiencia. Pero también el hombre en cuclillas que soy yo, tu acusador y tu cantor, el hombre en cuclillas sobre las grandes losas de las escalinatas, el hombre rodeado por gentes de toda condición, el hombre obsedido por la belleza del mundo y agobiado por la infinita tristeza de la condición humana, el hombre que convoca esta audiencia, el hombre que echa sobre sus hombros el censo de la miseria, este pobre hombre sobresaltado por su propia audacia, tiene, oh río, que bajar hasta tus aguas para decirte, bajo el sol implacablemente inocente en su carrera y su furor, en sus eclipses y en sus nubosos rubores, sudas, oh río, una neblina que los agoreros interpretan contra los hombres del común y en favor de los señores. Acariciando tus propias riberas a la manera de un viejo amante impotente, sollozas un canto de sollozo que tus altos padrinos interpretan como la irremisible condenación de sus feudatarios. Sin repetir jamás lo que se mira en tus aguas, ni las palabras que se vociferan o murmullan o gimen sobre ellas, fluyes hacia el rizado mar, esperando hallar en su inmenso cáliz violeta una evasión. Todavía otra muerte, la propia tuya, dispersando en el delta de tantos y más brazos que el destructor divino los cadáveres que te envenenan y acongojan. Pero no vas a hallar, oh río, esa paz en el convulso seno del mar, pues el piélago iracundo no quiere resignarse a continuar siendo la vagina en que se viertan los vicios e inmundicias de los defraudadores del hombre. Pobres hombres, pobres dioses, pobre río. Acusa, acusa la audiencia. Montada está la escena, plena la audiencia, aquí sobre las escalinatas, frente a los templos, bajo los palacios, y con el río ciñendo mis lomos. Una gran audiencia humana que espera, sorbiéndose los labios amargos y restregando coléricamente uno contra otro los nudos de las rodillas, el proceso, la acusación y la condena de sus oblicuos verdugos. La audiencia se reanuda y prosigue la acusación con este largo grito: oh cándidos creyentes, ¿no estáis consintiendo acaso, mimando e idolatrando aquí mismo, ahora mismo, sobre las escalinatas, a los avisados delegatarios de vuestros verdugos? Ved a estos altos simios de pelambre rubia, de cenicientas clines, de grisosas lanas e indecente trasero que ostenta la desolladura azulosa y lívida de las grandes heridas. Vedlos pululando en torno vuestro, tratando de imitar el lenguaje humano
con sus breves ladridos y sus horrendos balbuceos pueriles, mendigando, robando o exigiendo toda cosa, infatigables en la actividad codiciosa de sus largos dedos astutos, de sus engarfiadas uñas y de las rosadas palmas de sus manitas, siempre aptas para convertir los votos depositados en las urnas en billetes depreciados para usura de los humildes, beneficio de los poderosos y cuantiosa comisión de los intermediarios prestimanos. Ved a esa despreciable horda que pretende asemejarse al hombre, a nuestra condición, la horda que diezma las cosechas logradas con tan largo jadeo y tal angustia, la horda que casca con sus pequeños dientes aguzados y rechinantes el cacahuete del erario, la horda que después del ávido expolio se diputa a sí misma para ir a chillar y gesticular bajo las cúpulas de los templos y sobre las terrazas de los palacios. Ved a esos grandes monos hediondos a sudor de codicia, a orín de consentido vasallaje, tratando de treparse al árbol genealógico del hombre para triturar en sus más altas ramas, lo mismo que aquí, sobre las escalinatas y entre vosotros, las nueces que les tributa el creyente y mondar las frutas que el creyente les ofrece. Ved que ni siquiera son la imagen de un dios arbitrario, ni el portentoso híbrido de magia y realidad, ni tampoco los cancilleres de vuestra voluntad incierta, sino apenas la caricatura del ser humano. Los ridículos apoderados que lograron de vosotros mismos las cartas credenciales que les abriesen las artesonadas salas del Consejo, las yertas curules del Congreso, las secretas cámaras episcopales, los tufosos cuartos de banderas, para llevar a ellos el yermo testimonio de las promesas incumplidas, los sucios papeles de las componendas clandestinas, la jadeante amenaza de las leyes represivas, el vitriolo de los impuestos y, desde luego, sus propias momias de irrisorios próceres. Oh creyentes de baja condición, de voluble memoria y de voluntad incierta, la primera exigencia fiscal en esta audiencia es vuestra desdeñosa ignorancia y el definitivo exilio de esa horda que pretende parecerse al hombre. El fiscal de esta audiencia os pide la proscripción ahora y para siempre de esa exigua tribu voraz, capaz de devorar en unas horas la cosecha sembrada, cuidada, saneada y recogida en las 4 largas estaciones en las cuales levanta, amasa y cuece el hombre su pan escaso. Fuera esa horda gesticulante, mendicante, amenazante, orante, blasfemante, gimiente, demente, que es apenas en sus trances y convulsiones la mueca obscena de la condición humana. No más simios, no más símbolos, solo el hombre, solo nuestra condición. Acusa, acusa la audiencia. Debo también, oh creyentes, denunciar la estulticia, el abuso y el mito de las vacas sagradas que ambulan torpes y lentas por estas escalinatas. No son aquí, como la novilla alcanzada y penetrada por el Dios, criaturas de belleza, vida y amor, sino arilo vacío, matriz estéril, cesta sin fondo de la ignorancia y la miseria, triste trasunto de la condición contradicha a que os han reducido los oblicuos verdugos que nuestra audiencia busca y acusa. Vedlas aquí sobre las escalinatas, vuestras vacas sagradas, con los cuernos en forma de lira pintados con el similor de los idólatras para disimular la carie interna, con los saltones ojos entelados por la tristeza vergonzante de las cataratas tejidas en una larga edad de hambre.
plisado el cuello, neciamente engalanado con guirnaldas florales, plisado en la ausencia del bolo rumiable, exhibiendo en el lomo la humillación de la erosionada cordillera de los huesos, enjutos los ijares y bajo el vientre pobre la inútil ostentación de la ubre, con sus 4 grifos incapaces de ofrecer al hijo del hombre su leche solidaria de gran bestia doméstica. Desesperada acaso de que ese mismo hombre tema emplear contra ella la cuchilla para su sacrificio redentor de Ifigenia bovina. Vedlas aquí reducidas a la inutilidad de los vanos mitos, forzadas a ser los graves y ridículos símbolos de ese prolongado y también miope, triste y estéril rezongar de los filósofos que, evadidos de la condición humana, en sus polvorientas bibliotecas y en sus mentes más desveladas, desaladas y desoladas que la misma miseria sacralizada de las bestias, rumiaron y rumian las ideas puras reducidas a heno, los hechos vivos convertidos en paja, la verdad vital trocada en conserva como fruto para la invernada. Vacas sagradas, filósofos de ayer, hoy y mañana, unas y otros disimulando las razones del hambre con la deglutición de la sosa saliva del ideologismo, eludiendo siempre los hechos ineluctables de la vida, las cosas entrañables del hombre, solo para disputar los filósofos ante doncellas de anticipada menstruación literaria, ante iracundas jantipas menopáusicas, ante adolescentes de sexo incierto y ante rijosos sofistas, su dudoso derecho a escribir textos tan secos como el heno, tan fútiles como la paja y tan horros de la leche caritativa como vosotras, vacas sagradas, que aquí entre nosotros, sobre las escalinatas y bajo la ostentosa complacencia mecénica de templos y palacios, no lográis ser cosa distinta al agobiante, al agonizante retrato de filósofos engañosos y de usureros mecenas. Más tengo aún por decir, no por oportunamente renegadas por los padres putativos que las bautizaron con el agua del mito y la sal del símbolo, dejan de ser esas novillas y esas vacas la más exacta imagen de las sacras palabras vertidas sobre ellas por los arteros verborreantes. Aquella vaca que estorba nuestra audiencia sobre las escalinatas no responde acaso al nombre de democracia. Y esa otra que atrapa con sus vellosos belfos y roe con sus dientes cuadrados la túnica del demente, no la bautizaron libertad. Y no pisotea al inválido y al niño la vaca cegatona que acude cuando la llaman caridad. Y no da testarazos testarudos en el hombro del hombre la vaquilla denominada igualdad. Todo un rebaño de vacuas ideologías babeando sobre vosotros, toda una manada de mentirosos conceptos vertiendo su estiércol chirle entre vosotros, toda una mugiente impedimenta retrasando vuestra marcha hacia el pan de cada día. No más rumiantes, no más falsarios de la razón, solo hombres, solo nuestra condición hasta ahora contradicha. Acusa la audiencia. Ya se lanza la carga, oh creyentes, contra los templos. Hasta ahora anduvimos bajo el engaño y el terror de innúmeros dioses incógnitos y adversos. Todas aquellas galaxias y nebulosas de tan lenta o vertiginosa gravitación, interrogadas por el hombre y sin poder cosa distinta a traspasar al hombre,
su escamada subienda de estrellas, su fulgurante proliferación de astros y ese polvo sideral de los aerolitos que es el raudo testimonio de la inexorable cólera del cielo. Todas esas rocas retorcidas y esas piedras agujereadas ante las cuales hacían temerosas reverencias los hombres de endebles huesos. Todas esas hogueras que alelaban al hombre mismo que las encendía. Todos esos surtidores hirvientes, todas esas yertas lagunas, todas esas fuentes, todos esos ríos y el mar, veneración del agua por el hombre, espantado por el monzón, la inundación y el diluvio. Todo ese follaje de plumas agoreras, toda esa muda ritual y misteriosamente amenazante del plumaje. Toda esa sangre vertida en los circenses juegos holocausticos, toda esa sangre resbalando por aquellas otras escalinatas de los aztecas, toda esa espesa ducha de sangre de los bautismos mítricos, toda esa sangre perlada sobre la piel de los derviches flagelantes, toda esa sangre bebida en el cáliz católico, toda esa sangre desatada en las degollinas de los bandoleros de Dios, toda esa sangre freída en las hogueras de los inquisidores, toda esa sangre exprimida y humeante en los lagares de los terribles dioses ignotos. Y doblegado siempre vosotros bajo tal tormenta divina, con la planta de los pies desnuda y quemada por la arcilla de las más viejas edades, o desollada por el cemento de las más nuevas ciudades, buscando ávidamente la consolación ultraterrena. Hombre de siempre, hermano mío, lanzado desde el doble orbe testicular del padre hacia la noche lacerada del ovario materno, aferrándote allí y allí proliferando, creciendo allí en tal tibieza y tal ternura, para irrumpir, llegada la hora, por el valle convulso de los muslos, con la frente blanda pero ya arrugada por la adivinación del difícil conato de vivir y perdurar entre las amenazas de los dioses y las exacciones de los templos. También tuvieron esos templos un humilde comienzo. ¿Recordáis cómo al filo de los siglos y al hilo de vuestros sentimientos comenzasteis por modelar esos túmulos de arcilla a medida de un cadáver en cuclillas, ante los cuales la piadosa familia quemaba luego pajuelas aromáticas, granos secos y cándidos juguetes de papel? Esos túmulos contra los cuales se rascaban los búfalos, esos túmulos que servían de punto de aproximación y de oteo a ciertas aves de rapiña. Y otras veces cavando con dedos y uñas en los altos farallones de arcilla y de pizarra, burdos nidos para empollar en ellos vuestros ensueños y emplumar en ellos vuestras esperanzas. Y más tarde, ¿recordáis cómo hicisteis de esos modestos nichos el pequeño escenario en que mimaban su eterna ternura Rama y Sita, o pataleaba su pesada danza el alegre Ganesh, mi patrono, o el Buda de enorme ombligo oblicuo se regodeaba con la belleza del mundo y la variedad de la vida, repartiendo la contagiosa risa que sacudía todos los pliegues de su jocunda obesidad? Dioses creados a semejanza del hombre, al dictado de su sed de alegría, idénticos a su eterno afán de amor. ¿Y qué sucedió luego, creyentes? ¿A dónde pasaron vuestros modestos lares, vuestros pequeños nichos aleteantes de cándidos plumones, vuestros nimios altares urdidos entre las raíces de los árboles más ilustres,
o esculpidos en las losas del torrente en la alta meseta andina. Cuán prolongado y tenebroso engaño. Hombres de toda condición en esta audiencia, hombres de toda opinión en ella, hombres de toda fe, de toda creencia, de toda parcialidad en nuestra audiencia. Hombres de idéntica miseria bajo los pendones y los símbolos de los expoliadores. Ved en que se trocaron los nidos en que tratasteis de albergar el exceso de ternura de vuestra condición. Todo este esplendor de cobre y de ladrillo, de piedra y de oro, de mármol y de plata, de olorosas maderas y lucientes cuarzos, toda esta enceguecedora sucesión de los templos que sustentan a los palacios aquí mismo sobre las escalinatas, reflejándose orgullosamente en el sucio espejo cómplice del río. De la misma manera que vuestros verdugos supieron convertir en otros tantos símbolos engañosos al mono codicioso y olvidadizo, a la vaca estulta y mansa, al cocodrilo paciente y voraz, al elefante que puede ser tan iracundo como amoroso, también transformaron vuestros tiernos lares en estos templos ostentosos que riegan sus bendiciones de fuego con las manos calcinadas de los chamanes pirolátricos, sus bendiciones de ceniza con los engaravitados dedos de los faquires, sus bendiciones de humo con las manos sudosas de los bonzos dopados con la más bella e idiota metafísica. Escuchad bien esos gritos de pregoneros que se expanden desde el estrecho pasillo del alto minarete, anunciando, oh coimes de un burdel paradisiaco, el revolar de las huríes a la llegada de los guerreros desjarretados, desventrados, degollados en la guerra santa y condenados luego al eterno deleite de las altas mozas menos orgullosas de los racimos de sus senos, del escudo de su vientre y del delta de su sexo, que alucinadas por el goloso glogloteo de sus gimientes gargantas de grandes guacamayas blancas. Y esos otros vendedores de bulas e indulgencias, vociferando su sagrada mercancía en el altozano de las iglesias, entre una muchedumbre de apestados, de leprosos, de inválidos de guerra, de siervos de la gleba, tasando el sello negro o rojo de sus títulos como papel de peaje para el purgatorio y la bienaventuranza ultraterrena. Y los de más allá ofreciendo el nirvana a cambio del difícil e inútil suicidio de los sentidos, a trueque de la abdicación de la simple, hermosa y siempre contradicha condición humana. Oíd bien cómo todos esos vendedores de pólizas solo os ofrecen una seguridad ultraterrena a cambio de vuestro sudor y vuestra sangre aquí en la tierra. No más aras, no más templos, solo campos, solo aradas del hombre. Acusa la audiencia. La carga ahora contra los palacios. La carga, sí, contra esa crestería de mármoles varicosos, de oxidados cobres, de roídos ladrillos amarillos, que aquí, sobre las escalinatas, sobre los templos, frente al río y a espaldas de la ciudad cuitada, impone a todos insolentemente sus falsos títulos de nobleza, ganados con la intriga usurera y el cohecho oportuno, con la traición ventajosa o la clandestina simonía, y todos ellos chorreantes de la sangre leucémica del pobre. Miremos de nuevo el teatro de nuestra audiencia. Las escalinatas establecidas como escenario ineludible, el río hipócrita sirviendo de foso de orquesta, los templos haciendo de bambalinas, los palacios cegando a la audiencia con las candilejas de la especulación y los alternos semáforos del crédito y el rento.
Y en tal teatro, los simios actuando de bufones intermediarios y coimes. Las vacas sagradas mugiendo su papel de grandes farsantes inocentes y de vacuas entelequias engañosas. Y vosotros, hombres de la gran audiencia, condenados a ser el inmenso coro que repita y amplifique las arteras palabras del consueta invisible en el foso de los palacios. Y ahora tengo que decir: oh creyentes, en los palacios ya no moran los grandes dementes que con la espuela, el látigo, el fuego y la rueda os sometían. Pasaron los caudillos, los canes, emperadores y gobernadores. Se fueron con las aguas del río los príncipes y capitanes que llevaban en su carcaj flechas embriagadas de veneno y que no sabían dominar la sed de sangre de sus espadas devoradoras. Tampoco Casiapa el fratricida dejó herederos para que nos explicaran el inefable misterio de las damas de Sigrilla. Ni canta ya en sus logias Lorenzo la fugitiva juventud, ni elabora en sus estancias el sexto conde de Derby quejas de amor perdidas, ni desde su cámara se mofa el de San Simón del alta ralea real, ni edifican Pedro en el Neva y Zaguay y Jaicín en el Rajastán las más bellas ciudades del mundo. No hay ya en los palacios emperadores Tang para coleccionar las más hermosas cerámicas, ni emperadores Yuan para leer los largos rollos de pintura. Ni delira en sus terrazas Luis de Baviera, ni hay príncipes en Mónaco que distraigan sus ocios con la absorta contemplación de los magníficos monstruos submarinos. Pasaron todos ellos y ahora están allí, en esos mismos palacios, los gerentes ahitos de poder y de dólares, los planificadores de vuestro conformismo, los pequeños magos de las relaciones públicas, los pregoneros de la mentira que ya no se atreven a salir a las plazas públicas entre un destemplado reteñir de clarines y un desinflado resonar de tambores, sino que solapadamente y por mano ajena deslizan en la yerta madrugada por la hendidura baja de las puertas la voluminosa y cotidiana tergiversación de vuestra vida, fabricada en las grandes rotativas según sus propias conveniencias, unas veces ostentando el horror del crimen y la desatada violencia para aumentar el número de sus morbosos lectores, otras ocultando las raíces del mal para que perdure y fructifique su hipócrita traición a la condición humana, y mintiendo siempre, mintiendo siempre, mintiendo siempre, con la bendición de los templos y la subvención de los palacios. No busquéis en estos eco alguno de vuestra angustia, ni correspondencia a vuestra necia lealtad. Ya ni siquiera son los símbolos de un insensato orgullo patrio. Pues ¿qué podrían deciros hoy las siglas de los grandes monopolios internacionales, de los poderosos carteles y los ubicuos trusts que acumulan riqueza y poder, mientras una erosión incontenible roe las pequeñas monedas y los pringosos billetes de los pobres? ¿Y qué podrían deciros los nombres secos como disparos de los nuevos señores alojados en los palacios y acolitados por la codicia de los mezquinos Mère de Dieu? ¿Qué os dicen esos nombres? ¿Qué os dicen aquellas siglas? Sino que toda la historia memorable del hombre, toda la crónica convulsionada de su angustia y su agonía han venido a parar en este engaño. Los palacios habitados por ellos, los templos manejados por ellos usufructuadas las escalinatas, por ellos sacralizado el río, los simios alquilados por ellos en sus diputaciones, las vacas sagradas arreadas por ellos para vuestro desconcierto y vuestro engaño. No más palacios, solo casas, solo hogares para el hombre. Acusa,
Acusa a la audiencia. El hombre solo, el hombre en cuclillas sobre las escalinatas, el insensato que ha echado sobre sus hombros el censo de la miseria y el denuncio de sus promotores y usufructuarios. Dicho todo esto, y después de arder en la pira de la cólera, no puede esperar a que la audiencia dicte su fallo, pues ya están balbuciendo sus labios un tímido canto de amor, ya siente en sus entrañas la invasión de la ternura que le inspira la contradicha condición humana, la suya propia. Ya está mirando las manos de los hombres y sintiendo la necesidad de cantar su maravilla. No más cólera, no más odio, solo el amor, el viril amor del hombre por su especie y por su semejanza. Disuelta está la audiencia.